Әгәр һорауҙы дөрөҫ аңлаһам, намаҙҙарҙың исемдәрен, атамаларын тик ғәрәпсә генә әйтергә тейешбеҙме тип һорайҙар. Ҡәрҙәштәр, ул намаҙҙарҙың атамалары һәр бер телдә үҙенсә, инглизсә бер төрлө, русса икенсе төрлө. Шуға ниндәй халык нисек атамаһын, ул шул уҡ 5 намаҙ инде ул. Бында уларҙың исеме мөһим түгел, уларҙы ҡылыу кәрәк. Бәлки һорауҙың ҡайһы бер нәмәләрен дөрөҫ аңламағанымдар. Мына намаҙҙы ҡылғанда беҙ ундағы аяттарҙы һәм зикерҙәрҙе әлбиттә икенсе телгә күсермәйбеҙ. Мәҫәлән, Фатиха сураһын беҙ бит уҡымайбыҙ. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин урынына ғаләмдәр Раббыһы булған Аллаһҡа дан тип. Юҡ, беҙ Фатиханы, Ҡөрьәндең башҡа сүрәләрен, зикерҙәрҙе икенсе телгә күсермәйбеҙ. Намаҙҙың үҙен нисек атаһағыҙ ҙа ул дөрөҫ. Бында бер ниндәй ҙә ҡурҡыныс юҡ.